Pamiarsa, risampun kabecikang anggen nerima pangrauh Presiden RI Joko Widodo ring tanggal 2 Februari sane sampun lintang, Pemkab Buleleng mawali mecikang kawentenan Pasar Anyar Singaraja. Indike inucap kamargiang ri sajeroning ngicenin rasa degdeg majeng krama sane matumbasan ring pasar inucap. Mecikang Pasar Anyar sampun ngawit kamargiang, risampun pangrauh Presiden Joko Widodo ring panguntat Februari sane lintang. Pangupaya mecikang Pasar Anyar inucap malarapan mersihang kawentenan got, kalanturang antuk mecikang trotoar-trotoar sane rusak. Asapunika taler, taru sane wenten ring trotoar pacang kagetep, kagentosin taneman ngangge pot. Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana ngawedarang, mecikang Pasar Anyar kamargiang antuk ngrelokasi sawatara diri pedagang. Pedagang-pedagang sane sadurungnyane madolan ring margi ageng, inggih punika Jalan Diponegoro, pacang kagingsir ka Pasar Banyuasri. Relokasi inucap nenten pacang ngadengang selah ngruruh pangupa jiwa saking para pedagang. Tidak memutus mata pencarian pedagang, tetapi kita atur, kita tata. Nah, mudah-mudahan ini berjalan dengan baik. Yang kedua, tadi juga sudah mengingatkan untuk memprioritaskan menggunakan produk yang dihasilkan oleh UMKM Buleleng, termasuk juga ya Buleleng. Ini sebentar saya buat surat edaran. Itu. Penataannya berupa apa aja, Pak? Apanya? Penataan. Pasarnya yang pertama itu gorong-gorongnya mampet semua itu. Sekarang udah dibersihkan. Udah di gorong-gorong itu mampet, Pak. Setelah itu nanti trotoarnya kita akan bermain. Setelah itu tanamannya kita potong karena itu apa? Rusak loh, Pak. Kantos mangkin, wenten 79 pedagang sane ngangge mobil sane kagingsirang saking margi Diponegoro, raris pedagang sane kagingsirang mangda madolan ring lantai 3 Pasar Banyuasri wenten 92 diri. Komang Yuda, Bali TV.